Ladak ke kosonlo senior. Latum এইটো চাই ল'ব, এইটো। অ। গাড়ী লৈ যাব পৰাকে কৰিব লাগে। মানে বেঞ্চ হিচাপে গাড়ী লৈ যাব। গাড়ী যোৱাৰ ব্যৱস্থা বনাই দিব। বুজিছা? এইফালে গভৰ্ণমেণ্ট বনাইছে বুলি এইফালে গোটেই মানে ৰাস্তা বনোৱা মানে কি মানুহৰ সুবিধাৰ কাৰণে, ৰাস্তা বনোৱা মানুহক দিগদাৰ দিয়াৰ কাৰণে নহয়তো। হা? অলপ হেৰি কৰিব লাগিব। এইটোতো মেজৰ নাই না। ৰাস্তা বনাইছোঁ, ফ'ৰ লাইন বনাইছোঁ, মানুহৰ সুবিধা হয়। এতিয়া ৰাস্তা ফ'ৰ লাইন বনোৱাৰ লগে লগে পানী যাব নোৱাৰা অৱস্থা, ফ'ৰ লাইন বনোৱাৰ লগে লগে মানুহবিলাক ঘৰৰ পৰা ওলাব নোৱাৰা অৱস্থা। তেনেকুৱা হ'লে ফ'ৰ লাইন বনাই আমাৰ উদ্দেশ্যটো কি হৈছে? এইটোতো বৰবাদ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ টকাটো দি আছোঁ, দিবলগীয়া। তাত পোষ্ট অফিচৰ চাইডটো দি দিছে। এই হাই হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ লগত ডিছকাছ কৰিলোঁ। গোটেই একদম ষ্টাৰ্টিং পৰা এইবিলাক আৰু ক'ৰবাত পুৰা এই এৰি থোৱা চিমেণ্ট থৈ দিছে। এইটো গা এৰা কাম, এইটো হ'লে কি কাম কৰা বুলি কয় নেকি? পানীত অলপ সোমাই যোৱা। এইবিলাক একদম আৰু আমি চাই থাকিব লাগিব। এতিয়াতো কি কৰিম? এতিয়া টেম্পৰেৰী যিবিলাক লেতেৰাটো কি কৰিব? এতিয়া চব নহয়, আজি খালি এতিয়াতো ভাই মানুহবিলাক থাকিব পাৰিব নেকি? নহ'লে আজি চাফা কৰিব, কালি আকৌ লেতেৰা হ'ব। আগত ড্ৰেইনবিলাকো, আৰু ড্ৰেইনবোৰ আচলতে 2 ফুট, 2.5 ফুট আছে। আমাৰ এইটো 2 মিটাৰ হিচাপত বনাইছোঁ। Four lane atovar kaselam a contractor atum, engineer atum ta kechelangdunde ajoine pini nelitum kadokave elected Karbi Anglong Autonomous Council lapen board chairman Mohon Tisso alangli ke aphrang ta vanglo, lapen nominated MAC lapen conscious a citizen atum an sitame dak vanglo, kadokave ho DC office pen ladak an nelitum nanglanglo, lapen la bank along angden pusitame, office angden pusitame drain abang pangtu ajoine ho arlo an ke gari chepon nang, lasi engineer atum pen kadokave nelitum vang rapetlo, ajat rapetlo, si konat nama kechokche adim abang ke pachokpon-et nang alam lapen ke CEM sir Doctor Tuliram Ronghang order pilo je within September angbong kadokave patang-et nangji, la service road pen chenglok, drain pen chenglok kadokave patang-et nangji pusi pulo, lasi la ilitum kadokave la quality kemesenji kadokave aphan ilitum cheroktok atum, nanglitum press media lapen nelitum MP, MAC, MLA kadokave dak town committee lapen ke DC office pen sitame ilitum kadokave chelangdunver nangpo. Jate road kepi nangji adim 20 mm ni 10 mm pichot pulo nelitum pulo. Lasi ilitum kadokave chelangdun nangpo. Lapen non ta theklonglo, kam eklem bomlo. Lapen khat atengsi la electric a post ni laso anung si pon dokok ajoine masi laso tovar ta non temporary bon nangkok. Lahei working season abang ke non September pen ke chengponpo, la within September achiklo abang kepatang-etji aphansi contractor aphan hukum pilo, lapen engineer atum aphan hukum pilo, lasi la chiklo jon angbong patang-etji aphansi, jongsi patangtedetlo na contractor aphan ta blacklisted kori det.